salah satu gorengan yang aku tuh suka banget. Namanya rolade daun singkong. Rasanya tuh enak banget. Panaskan air, beri baking powder biar daun singkongnya cepat empuk. Masukkan daun singkongnya, rebus selama 10 menit. Kemudian angkat, guyur dengan air mengalir, terus diperas dan iris-iris. Haluskan bawang putih dan ketumbar. Tambahkan tahu putih 1 bungkus dan ulek sampai hancur. Pindahkan ke wadah, masukkan daun singkong, garam, kaldu bubuk lada bubuk, aduk sampai semuanya tercampur rata. Terus bentuk adonannya bulat-bulat seperti ini ya. Siapkan tepung serbaguna, larutkan dengan air. Masukkan roladenya, baluri dengan tepung, kemudian goreng. Goreng sampai warnanya kekuningan, kalau sudah angkat dan tiriskan. Gampang kan, selamat mencoba.